Jadi mau lihat mah na dua-dua si Bitong apa sarupa dong. Sagala rasa dong. Ido. Nakin anak kon. Saya hatahok kami meto paliasi. Ijolon hayatay ko paliasi. Ijolon ni natorop si tonga-tonga ni si Mangasana. Pungusa kalarasa. Nanganong na marbadai hita. Nanganong na mamilangi. Bigay huta bagas. Bigay huta ruar. Jay naksongoni. Huhilala. Jadi silam lamuruguru masilam lamaik tuba. Dana tanganong na marungutungot. Na magodang sudah matok kita marlas nero. Matutuk. Pada nami awang panggual pargosi. Tukodo na buhay tuk pangalua-lua kwa mata martua de bata. Hobar huwadat negosi-gosi. Alane parjolo. Ipatarida parpunguan nami odo nasada rohan nami. Songan nahudok nakiningani. Molobor hampe hami hapon napasokit. Nasida martali-tali jong-jong no ayani syod. Toho tinggal itano parserahan ni iholak kolang ni desa nawalu doda unang alolo hamut tinggal ipusu ni desa nawalu mohok deh alayang goholak kolang nainga ni hamu lebih do hitaisi mau lihat ma tong do songon na hudok nakin pernah puna do hamu ibu na pasukiton baru ada masalah nakin ini ya baru naik makatai adong. Oke. Ido? Oke. Mau lihat mah? Oke. Jadi pergosian kau pengarik karina ungaisi. Ikok penomo. Godang nih segala rasaon. Amangan dia ditanakin? Oke. Jadi baik godang nih si Dorok Paribur matakang majuara ikonanong boy pagparan ni segala raja marhatatakang ito nga ni bakso doon nagpakatabang-tabang alay katawon na doon parangina tong donerikan tujuh puisi dangarong nga ni segala raja na boy si toko-tokon tumakot na matjaja daripada ijazah ino baik godang na Dorok Paribur dua sarung